Koj hu li cas no? Lub npe hu Zoo na. Zoo, thov txim thov txim, ntawm no peb yog Hmoob Leeg, peb yog tsis yog Hmoob Dawb os. Los qab nug lawm, Zoo muaj tsawg xyoo ni? 18 xyoo na. 18 xyoo, 18 xyoo. 18 xyoo twb txog hnub nyoog yuav mus yuav txiv lawm. Koj tau xyab mus yuav txiv a? Tsis tau xyab. Xyab ntag ntshe has tas tsis muaj leej twg yuav. Twb tsis muaj tus yuav ntag. Kuv mas kuv xav mas, kuv xav kom luag nkauj ces tsis muaj leej twg kam yuav kuv no kuv ces coj kiag mus tsev xwb os. Nej kab tsuj txiav? Peb leej leej no txawm peb mam li tsuj ib txhia. Koj kab paub tsuj txiav? Tsis tau ho paub txiav hab. Ho kab tau txiav? Ho loj ib txwm. Haus tau me me xwb os, tab sis mas thaum twg yog haus kiag no twb thaum yug qau ntej os. Cov me ntxhais hais tias haus tau me me no mas tsis ntseeg kiag. Nyob zoo rau mej sawv daws, ntawm no yog ib tug me nyuam ntxhais nkauj Hmoob nyob pem peb Nyab Laj toj siab yom. Hnub no yuav coj nej sawv daws thiab ib tug hluas nkauj Hmoob toj siab peb yuav mus nram tab laj. Txwv tias mus nram khw los kuj yog, thiab mus nram tab laj kuj yog yom, tab sis ua ntej peb yuav mus mas peb nrog hluas nkauj tham me ntsis tau. Koj hu li cas no? Lub npe hu Zoo na. Zoo, thov txim thov txim, ntawm no peb yog Hmoob Leeg, peb yog tsis yog Hmoob Dawb os. Nws hais tsis tau lus Hmoob Dawb xws li kuv na yom, hais lus Hmoob Leeg os. Hnub no yuav hais lus Hmoob Leeg rau nej sawv daws mloog os. Vim tias hluas nkauj tsis paub hais lus Hmoob Dawb ces peb hais lus Hmoob Leeg xwb yom. Ntawm no yog peb ib lub khw nyob rau Nyab Laj toj siab thiab nyob rau ciam teb Nplog, tsis yog ciam teb Nplog, yog ciam teb Suav thiab Nyab Laj no yog nws hais muaj lub npe tias, peb hais lus Hmoob Leeg ne, Tshib Ncaaj, hu Tshib Ncaaj los kas. Ntawm no lus Hmoob Leeg peb hu Tshib Ncaaj no, tab sis mas Hmoob Dawb tsis paub tias hais li cas na. Hnub no coj nej sawv daws thiab tus hluas nkauj Hmoob no peb yuav mus nram tab laj mus saib tab laj thiab mus nrhiav khoom noj khoom haus nram tab laj saib hnub no muaj dab tsi zoo no yom. Tus hluas nkauj no muaj lub npe tias hu, yog tias lus Hmoob Dawb mas hu Zoo no, tab sis Hmoob Leeg hu Zoo na kas. Tej thaum hais lus Hmoob Dawb mas nws kuj txawv txawv os. Hnub no kuv yuav hais Hmoob Leeg na. Hnub no peb yuav mus thaij video peb hais Hmoob Leeg rau nej sawv daws na. Qhov no peb yuav coj mej sawv daws peb mus saib koj muaj dab tsi zoo nrog ntawm lub, peb hu tias lub kaj no kas, tsis yog tas hu lub tab laj los sis hu lub khw los peb hu tias lub kaj no. Mus di. Peb sawv daws mus saib ntawm no mas nws yog peb cov fawm pem toj siab. Cov fawm pem toj siab, peb pem toj siab mas nws muaj fawm li no. Yog tias koj tsis xav noj tom chaw noj fawm mas koj yuav fawm ntawm no koj coj mus tsev koj mam noj. Koj kab noj mov nplaum miv zoo? Yuav 10 txheej. Ntawm no peb cov mov nplaum pem toj siab yom, nws mas muaj ntau ntau yam xim na, dawb thiab daj ntsuab xiav, ntau ntau yam yom, tsis paub tias yuav cas hais lawm tab sis mas nws muaj ntau ntau yam ne. Ib pliag peb mam los ntawm no yuav mus tsev vim tias yuav ntawm no mas peb tsis paub tias nqa mus qhov twg noj thiab. Ib pliag peb yuav mus noj fawm thiab coj nej mus saib tab laj. Di, pais pais. Pais mas nws yog tias lus Nplog os, tab sis mas peb lus Nyab Laj tias đi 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 no. Ntawm no mas nws yog ncuav noj, pem peb no ib tsoom ncuav toj siab mas. Cov no koj yog ncuav pob kws ne kab? Tsis paub hab. Thaum me me koj ua ncuav pob kws? Peb tsis ua ncuav pob kws, peb kheev ua cov pav, pav qua dev ka. No no ces tsis ho muaj cov kws zaub qua dev ka. Tsis tshua ua lawm ka. Ntawm no mas nws yog ib tsoom ncuav no yom, tab sis mas pem peb mas ncuav pob kws mas lawv ua ntau tab sis mas tam sim no ces kuj tsis tshua ua ntau lawm. Cov niam ntxawm thiab cov pog ntawm no lawv mam ua xwb. Một cái bao nhiêu đấy bà? Một cái bao nhiêu đấy hả? 5.000 à? Vâng. Có nhân gì không? Hả? Đây là bánh bằng ngô hay là bánh gạo? Gạo hay ngô? Gạo à? Cov no mas yog ncuav nplej os, nws tsis yog ncuav pob kws os. Coj xav ua hais kais di. Yuav khoom rau peb tus hluas nkauj ib pliag ncig tab laj tag peb yuav mus coj, mam li coj mus tsev. Nov qab nug lawm, zoo muaj tsawg xyoo ni? 18 xyoo. 18 xyoo, 18 xyoo. 18 xyoo twb txog hnub yuav mus yuav txiv lawm. Koj tau xyab mus yuav txiv a? Tsis tau xyab. Xyab ntag ntshe has tas tsis muaj leej twg yuav. Twb tsis muaj twg yuav tas. Kuv mas kuv xav mas, kuv xav kom hluas nkauj tias tsis muaj leej twg kam yuav kuv na, kuv ces coj kiag mus tsev xwb. Tus niam tais no tab tom ntxiv nyiaj rau peb na yom. Kuv tshauv lawm hais kais ne. Hais las, no mas peb muaj ib rab nyiaj mas peb pauv ntau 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 rab yog. Sao bà cho thừa đấy. Vâng. Không biết nhưng mà chắc là bà cho thừa rồi, nhiều quá. Không sao đâu bà. Đi. Đi. Peb yuav mus tom ntej no seb puas muaj khoom dab tsi noj no yom. Ntawm no kuj yog ib co ncuav nyob pem toj siab thiab. Ntawm no yog cov ncuav pob kws kuj yog ncuav nplej thiab. Vâng, cảm ơn bà cô nha. Ncuav pob kws na. Cov no yog cov ncuav me nyuam nyiam nyiam noj na. Koj nyiam noj thiab na? Cov nyuam tom me koj thaum twg koj tas yuav peev xim nyas na? Tias, chiều nay bọn trẻ con toàn đòi bánh sinh nhật đâu. Mấy bọn trẻ con nhà em thích bánh sinh nhật lắm. Thế thôi tí nữa đi nhỉ. Tí nữa mua bánh sinh nhật về cho, ib pliag mam yuav mus rau me nyuam noj. Tias tom no nej saib. Cov ncuav no cov ngày xưa là anh đi chợ là không được ăn bánh rán là anh không đi về nhà đâu. Ngày xưa là em là thích bên hàng bên kia kìa. Hả? Ngày xưa em bé bé là em thích cái hàng này. Thế á? Vâng. Thaum tus hluas nkauj me me mas luag nyiam cov khoom tim ko, tab sis mas kuv mas thaum me me tuaj txog nram khw mas kuv nyiam noj cov ncuav no xwb os. Tsis tau noj mas tsis kam mus tsev kiag, tab sis mas tam sim no loj lawm. Hnub no mas coj nej sawv daws thiab peb tus hluas nkauj hu tias Nkauj Zoo no yom, yog tias lus Hmoob dawb mas Nkauj Zoo lawm os. Peb yuav mus ncig khw thiab mus saib puas muaj dab tsi lom zem nram peb lub khw tab laj no. Hnub no yog nej hu cas na, xab pej xab plaub? Ceev kab pej. Hu kab pej na cas? Os, kab pej mas nws tias yog hnub Monday, Tuesday, nws yog, xyov kuv twb tsis nco qab thiab tab sis mas nws twb thaum mas nws yog tias Wednesday no yom. Hnub no mam li muaj khw thiab muaj tab laj. Tus hluas nkauj zoo no nyob ze ze na cas? Nws nyob ze ze no xwb os. Hnub no hais tias kuv tuaj tom no mus nram tab laj, kuv tias koj puas khoom, khoom no ces no kuv mus tab laj, nws tias ok mam tuaj, wb mam mus ncig tab laj ua ke na. Nej sawv daws saib peb nyob laj tim no lawv cov khaub ncaws Hmoob nws zoo li cas na. Zoo li no, cov no rau me nyuam xwb os. Ho peb cov Hmoob pem no mas nws tsis yog hnav li no os. Cov tiab Hmoob pem no mas tej thaum mas lawv kuj nyiam hnav xws li no lawm tab sis mas thaum ntxov mas nws tsis yog li no. Xyov ntag, hnav ib txiv khau duam Hmoob na tab sis mas tej thaum hnyav hnyav li cas. Thôi không sao, mà như này đẹp rồi. Thaum ntej mas pem no mas lawv muag khaub ncaws os tab sis mas tam sim no es lawv cia muab tshem mus rau nram no lawm. Vim tias pem no lawv tab tom kho yuav ua lub tab laj kom loj me ntsis ne os. Lub no yog hoob nab. Muaj tib neeg coob tag npaum no, koj puas kam mus hoob nab? Dim dim dim, mus saib puas muaj dab tsi ntxim yuav na yom. Tsis yog hab khaub ncaws, chaw muag khaub ncaws. Cov khaub ncaws ntawm no mas nws tsis tshua kim os. Peb lub mas ib xeem nyiaj Nplog, peb tim Nyab Laj no yog tias 100,000 nyiaj Nyab Laj no yog peb tias 100,000 no. Mej has kaum vam los sis mej has tas 100,000 na? Kaum vam a. Ntawm peb no mas nws xws xws li tim Suav no yom, thiaj li hais tias ib vam nyiaj ib vam nyiaj tej ntawd. Peb yuav tsis lawv muag txiv noj ne, muag txiv muag khoom noj tej ntawd. Cov no tsis paub tias lus Meskas hais cas no. Kuv twb nco qab tab sis mas, kuv twb nco tab sis tam sim no kuv yeej hnov qab lawm, kuv tsis nco tias nws hais cas no yom. Paub lus Suav xwb. Kuv mas kuv paub me ntsis lus Suav thiab paub lus Meskas me ntsis thiab paub me ntsis lus Nyab Laj mas yeej paub lawm os. Nej saib, ntawm no peb tab laj mas lawv muag txiv no mas nws zoo li no xwb os. Pem tej no nws kuj ntau ntau kawg thiab. Tom ntej no mas yog thaj chaw uas peb cov Hmoob lawv coj zaub coj khoom txhua yam tuaj muag ntawm tab laj no yom. Mas coj nej sawv daws peb mus saib khoom na, cov khoom uas peb Hmoob pem no lawv coj tuaj muag ntawm tab laj. Ntawm no ces kuj yog tias tej txiv noj tej ntawd xwb. Nws kab tsuj txiav. Peb leej leej no ces peb mam li tsuj ib zag. Koj paub tsuj txiav? Tsis tau ho paub txiav hab. Koj tau tsuj li ib zag? Tsis tau tsuj, tab sis txeeb xaij nam puab tsuj li os. Txeeb xaij cov nam puab tsuj ka. Tsis tau yeej paub me qeb hab tab sis no tsis tau ua dua li ka. Cov no ntshe yog cawv pob kws ka hab na. Nej ua cawv pob kws xwb mas ua cawv nplej? Peb ua cawv, kheev kheev ua cawv pob kws li. Yog cawv pob kws li ka. Ho koj tau cawv? Haus tau me me xwb os tab sis mas thaum twg yog haus ua ke no tej thaum yus qaug ntej os. Cov me ntxhais hais tias haus tau me me no mas tsis ntseeg kiag. Tom qab no nws yog cov peb cov Hmoob pem no tej tshuaj ntsuab yom. Koj kab pab tshuaj? Paub cov nws simple xwb na. Cov nws difficult no mas tsis paub li os. Tej no yog kuj yog tshuaj ntsuab, cov no mas yog cov pem peb toj siab no lawv tias cov cawv rau tshuaj no yom. Cawv rau tshuaj. Ntawm tej no mas kuj yog tshuaj haus thiab. Ntawm no peb muaj ntau ntau yam khoom los tim Suav los vim tias nyob ntawm peb lub tab laj no mas nws ze ze tim Suav na. Thaum ntej mas peb mus tim Suav mas tsis nyuaj kiag tab sis mas tam sim no es lawv muab xov tas lawm mus mas kuj nyuaj tsawv thiab os. Ib hnub twg muaj sij hawm peb mam mus tom tus hluas nkauj zoo no peb mus tom nws tsev peb mus haus cawv yom. Cawv pob kws tam me hlawv kab tsi? Tsis tau thwm hlawv. Nej sawv daws ntawm no peb cov Hmoob Nyab Laj li cawv pob kws os. Cov no cawv pob kws yawm ka? Cawv pob kws, mej muag ib liam hov ntau, mej muag ib liam hov ntau txaj? 2 vam li ka. 2 vam nyiaj Nyab Laj yog tias 20 txhiab na yom. Nws twb tsis txog 1 dollar, 1 dollar 1 lib na yom. Kuj tsis txog thiab. Nws kuj pheej me yig xwb os tab sis mas cov cawv no mas haus mas peb khob xwb mas yeej qaug ciav lawm. Koj haus pes tsawg khob qaug ciav nyob na? Tsis paub. Tej thaum haus tau kaum ntau khob tej hab kav. Tab sis no ces tsis ho kheev haus cawv pob kws vim cawv pob kws no nag lawm es kheev haus cawv nplej xwb. Cov cawv pob kws no mas hnyav hnyav no yom thiaj li tsis kheev haus na, haus cawv nplej xwb. Thaum ntej mus nram tab laj mus xaiv cawv mas ib yim mas yus ib khob, ib yim mas yus sim me ntsis sim me ntsis xwb tias koj sim me ntsis mas nws tsis poob nyiaj na yom. Mus nram tab laj mas koj sim me ntsis me ntsis mas nws yeej tsis poob nyiaj os. Ib yim koj sim me ntsis, ib thooj koj sim me ntsis me ntsis me ntsis mus txog tod mas koj qaug ciav lawm. Peb cov chaw lawv muag khoom rau cov tib neeg lwm teb chaws no yom, lawv cov no cia lawv coj mus tshev, lawv yuav coj mus ua memory yom. Nram no ces thaum ntxov peb yog lub chaw uas muag nyuj twm tab sis mas tam sim no lawv tsis muag nyuj twm nram no lawm, xyov lawv muag qhov twg lawm. Lawv puab muag nyuj twm ni? Tsis paub hab. Tau ib lub hlis ntau tsis tau keeb kaj ntawm na. Thế là em là koj yog 18 xyoo. Thế là vừa mới học xong khái niệm cỡ tầng lớp 12 ka? Năm sau đi học 12 à? 18 xyoo mas tim peb mas nws kawm tas high school lawm tab sis mas tus muam no nws tshuav ib xyoo thiab mam li tag. Nej saib ntawm no yog txiv tsawb thiab. Nej sawv daws peb toj siab mas ko riam, tsis yog ko riam, cov no ko txuas ko hlau no yom. Ko txuas ko hlau mas yog cov no xwb os. Wow. Yuav tus coj mus coj nyuag. Yuav tus coj mus coj me nyuam. Peb yuav pais mus tom ntej no, peb mus saib saib tom ntej no nws muaj dab tsi lom zem thiab yog. Nej saib, cov khoom no nws kuj zoo nkauj kawg thiab os. Cov no nws tsis ib lub hnab los tsis yog dab tsi no, nws yog ib daim ntaub li no xwb os. Tab sis mas nws coj mus ua ib daim, koj coj mus tsev koj ua ib daim picture, koj picture koj rau ntawm koj hoob nyob los nws kuj zoo nkauj kawg thiab. Tej no nws yog txiv lws kua txob, feem ntau pem peb toj siab pem Hmoob no mas nws yog kua txob ntau xwb os. Kuv mus nram khw mas kuv pom lawv muag mas kua txob mas ntau tshaj plaws. Nej kab chaw qhuab qhuab a? Xav tias ntshe lawv cog ntau ntau no mus nrog hluas nkauj zoo ua de kua qhub tuaj nram tab laj los muag yom. Nej saib, em đi trước đi. Nej saib ntawm no mas peb cov Hmoob pem toj siab no mus tab laj muag khoom os, nws zoo li no. Mus saib mas kua txob mas ntau li ntau xwb os. Cov no yog ntsuag, cov no yog kua txob, cov no kua qhub, tab sis mas cov no tsis zoo ntsim os, cov tim no mas yog cov ntsim ntsim heev na. Qub nplej, peb tias qub nplej no nws mas ntsim kawg nkaus li. Ces tim tej no, txiv tsawb, zaub noj, kua txob, taum tej ntawd, wow, ntau kawg. Pem no yog chaw muag nqaij, chaw muag nqaij os. Tam sim no kuj yog lub sij hawm tag kis sawv ntxov tib neeg coob heev li os. Sim no kuv yuav coj peb tus hluas nkauj zoo no yom, yog peb mus noj tshais na. Tuaj sawv daws nrog peb mus noj tshais. Tsis paub tias kuv tus muam thiab kuv tij laug lawv rau twg lawm, hnub no peb ua ke tuaj yom. Kuv coj nej sawv daws thiab peb mus tom tab laj mus noj tshais seb ntawm no peb muaj dab tsi noj na. Pem ntej zog no. Ntawm no coob coob mas yog fawm xwb os. Feem coob mas yog muaj fawm noj. Fawm mas nws yog nqaij npua thiab cov hnyuv npua na. Cov hnyuv npua tam sim no lawv tab tom ua hnyuv npua na. Lawv tab tom ua hnyuv npua, muaj ib lub tais muab ntim cov txuj lom yus ua hnyuv npua na yom, yog cov hauv lub tais no na yom. Cia tso hauv lub ntawd cia tuav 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 mus hauv coj mus hau xwb. Tsis paub tias ntawm no puas muaj leej twg txawj ua hnyuv npua thiab. Peb nyob ntawm no yog vim tias pom lawv ntawm no muaj khoom noj ntau ntau heev os. Đây là bát của ai đấy? Chị ơi, đây là bát của ai đấy? Cho em hai bát phở đi. Cho em ít phở nhé. Hả? Cho em ít phở thôi nhé. Kom lawv tias koj noj dab tsi no vim tias ntawm no mas nws muaj fawm mas nws muaj fawm hnyuv thiab, nws muaj fawm nqaij npua, nws muaj fawm nqaij qaib. Yog tias koj tias thaj kawm no mas tias dab tsi mas tso me me no yom. Nqaij qaib muab me me, nqaij npua muab me me, cov hnyuv muab me me, thiab tej siab tej ntsws muab me me. Tsis paub tias ntawm no lawv ib tais fawm pes tsawg nyiaj na. Ib tais fawm pes tsawg nyiaj peb saib. Ở đây bát phở bao nhiêu chị? 50.000 à? 51.000 nyiaj Nyab Laj. Ib tais fawm 51.000 nyiaj Nyab Laj, nej saib saib, peb ib tais fawm 51.000 nws zoo li cas na yom. Ntawm no mas yog cov lauj kaub lawv hau kua yuav coj los ua fawm na. Ntawm no yog peb ib tais fawm pem toj siab na, nws zoo no. Tam sim no peb yuav noj fawm mas fawm pem toj siab mas nws muaj kua txob, cov kua txob no ntsim ntsim thiab os. Muaj, ok, ok, xis na. Tam sim no peb yuav nrog hluas nkauj peb nyob nram tab laj peb yuav mus noj fawm yom. Nej sawv daws saib peb. Ok, ok, lady. Cho em xin hai cái. Cảm ơn chị nhá. Tam sim no qhia rau nej sawv daws peb ntawm no ib tais fawm. Ua, tsis pom lawm thiab. Tab sis mas nws kuj ntau tsawv. Noj fawm mas yuav tsum muaj xeeb lws. Xeeb lws thiab rau me ntsis ntsev ne. Li no, ok, xin. Li no nej thiaj pom tias nws zoo li cas no. Rau me ntsis cov no, me ntsis kua txob thiab me ntsis txhua yam mas yeej tau lawm. Li no peb ib tais fawm no. Kuj ntau tsawv thiab. Yog tias tsis noj no mas yus xav noj mov mas yus cia mus hais mov puam thiab mus hais kua taum los mas muaj mov puam thiab kua taum noj lawm. Tam sim no lub sij hawm no peb twb noj tshais tas lawm, yus rov qab mus ncig me ntsis nram tab laj seb puas muaj dab tsi lom zem. Tej nej pom ntawm no mas cov no peb hu tias txiv lws, nej hu dab tsi na? Tsis paub tias lus Hmoob cas hais ne yom, tab sis mas nco lus Nyab Laj xwb. No, xyov nej sawv daws puas muaj cov no thiab, ntawm peb no peb hu tias cov no mas kaus taum no yom, nws muab taum coj los tsau es thaum nws tuaj kawg li no mas coj mus tom tab laj coj mus muag. Ua, zaub noj ntau tshaj plaws. Txog hnub lawv qhia tab laj mas tuaj txog nram no mas tuaj yuav zaub noj mas, ua, nws tias dab tsi los yeej muaj no yom. Sawv daws peb mus saib ib qhov chaw uas lawv kuj yog Hmoob thiab, saib mas Hmoob mas yeej paub lawm, lawv ua ib cov kua taum no yom. Ntawm peb mas Hmoob toj siab mas peb cov kua taum mas nws zoo li no. Tej muaj tej yim mas lawv muag kua taum thiab muag mov kuam xwb, lawv tsis tias muag fawm no yom. Tab sis mas xws li tej yim no mas lawv kuj muaj kua taum muaj fawm muaj txhua yam. Muaj tej yim mas lawv muag kua taum thiab mov kuam, muaj tej yim mas lawv muag fawm xwb. Nqaij npua, nqaij txhua yam, muaj ntau ntau yam tshuaj thiab. Ntawm nej sawv daws pom no mas nws yog peb cov khaub ncaws Hmoob, peb toj siab no, nws xws no. Kuv pom mas tsuas yog tias ntawm peb Nyab Laj toj siab, ntawm peb lub xeev Los Kiab no, cov khaub ncaws lawv mam li ua zoo li no xwb os. Tim lwm lub xeev mas nws kuj tsis zoo no thiab, tim Nplog mas, tim Thaib tim Nplog los lawv khaub ncaws lawv yeej tsis zoo li no. Cov khaub ncaws no nws kuj kim tsawv thiab, nws tsis tias pheej pheej yig no yom. Em có mấy bộ như này không? Dạ có, ở nhà em có tận hai cái váy như này. Hai cái váy như thế luôn. Một bộ, một cái váy đây chắc mấy triệu nhỉ? Đến 3 triệu không? Có cái chắc là cũng có, cũng đến 3 triệu anh. Năm ngoái mẹ em mua cho em một cái. Không nhớ là 2 triệu mấy hay là 1 triệu mấy, không nhớ nữa. Xws li tej daim tiab nej pom no mas nws kuj kim thiab os, nws tsis tias pheej yig na, yog tias nws xuas lub chim chim xaws thiab nws xuas tes ua xwb na, nws kuj kim kim. Ib daim no mas tej thaum nws 100 đô la ntau tej ntawd. Đi nha, đi. Cov hnab peb tsis siv nyiaj, thaum ntxov hnab nyiaj hnab ko. Tam sim no peb twb yuav rov qab los txog ntawm lub chaw uas peb tuaj tab laj lawm. Kuv yuav me ntsis khoom yom. Yuav me ntsis ntsuav noj. Tsis paub tias ntawm nej puas muaj cov ntsuav no no yom. Đây là của cô à? Bao nhiêu tiền một cái đấy cô? 5.000 một cái á? 5.000 một cái bánh này. Để cho này luôn. Xiên tờ rất rộng. Con này nó rất rộng trong một trong. Nhà em có em bé không? Có, nhưng mà để Đây, đây, đây. Lub no mas nws yog 5000 nyiaj Nyab Laj no yom. Nws kuj tsis kim thiab os, tab sis mas nws saib mas nws xws li tias nws muaj me me tsawv xwb na. Ntawm no yog lub xoob thiab, ntawm kuj ntsuav thiab. Fawm. Ntawm no ib cov fawm no ntawm peb Nyab Laj no kuj muaj ntau ntau tus nyiam noj cov fawm no thiab. Vas. Txog lub sij hawm peb rov qab los txog ntawm lub chaw peb mus tab laj lawm. Cô hết rồi chưa? Hết rồi, cô này còn xôi không? À đây. À, bảo là quay lại mới mua mà quay lại hết rồi. Hết rồi, bà sáng bà cho cháu lấy. Vâng. Cháu không lấy. Twb txhaum 10,000 xu xwb. Ib ntim li no mas nws 10,000, nws kuj ntau tsawg thiab, nws kuj tsis tias tsawg tsawg ne. Cov xij, ntawm no mas lawv kuj coj tej khaub ncaws tej ntawd tuaj txog nram qab tsib taug no muag thiab, tab sis mas lub sij hawm no tsis yog lub sij hawm txog peb chaw, tsis tshua muaj tib neeg yuav khaub ncaws lawm. Muaj mas nws kuj tsawg tsawg thiab yom. Hnub no kuj yog ib hnub lom zem kawg nyob rau ntawm peb Nyab Laj toj siab lub tab laj no yom. Zoo zoo siab tias hnub no tau nrog ib tug hluas nkauj zoo zoo nkauj, nkauj zoo, peb mus ncig tab laj ua ke thiab mus coj nej sawv daws peb mus saib peb Nyab Laj toj siab nws muaj khoom dab tsi, muaj khoom dab tsi noj thiab muaj dab tsi lom zem na yom. Ib tug hluas nkauj zoo nkauj kawg, lwm hnub mam rov qab coj hluas nkauj zoo thiab coj nej sawv daws peb mus lwm lub tab laj thiab mus ncig lwm lub teb chaws nyob rau peb Nyab Laj toj siab no yom. Ua tsaug nej sawv daws pab saib thiab txhawb nqa, lwm hnub peb mam rov qab sib ntsib dua. Bye bye.